Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзиа, хәдус ззаабауа арадио аӡырҩцәа. Ахабарқәа ла иалоу ҳрадиопрограмма нҵәақәҳҵеит. Маи 10 аиааира ду иахыҵуа асқәш 72 иадаҳәуада, Россиа Федерациала ҩмаҟральта 50 США, Европа, Украина рԥныла «Бессмертный полк» акциа акәшат. Зқьыҩԥхьаӡарала ауаа рзаҟацәа фронтовикқәа ркартқәа рмаҭа аурамқәала иаамҩаист аиааира ду агәырӷьахә парад иалазларныс ахъазла. Ари акциа акәша уишьҭара сынҵәа ауи иаланагаз ауаа рҵа ишьардаҳәып. Ароссиа патриот акциа «Бессмертный полк» иалан Ҟарча-Черкес иабзазаҩцәаҭагьы 1040 реиҳа. Ареспублика астолица абзазаҩцәа аҟала аурамқәала абашҭа аисра ду иалаҵқәаз раргәанқәа, аиааира аазраргәануаз аҭыл анхаҩцәа, ижьхьадаз аисра сқәшқәа ааздаслыз ркартқәа рымаҭа имҩаист. Ари амҩаисрала ауаа аисра иалаҵыз зымҩа қәырмыш ду шырзырчԥауа ҳадырбат. Ҳҟарал шабгула аԥшҭа ҳашҭа аԥынгьы абашҭа аисра ду аан совет аисыҩцәа иааҭыргаз аиааира иадаҳәуаҭа ус шьарда акәдыршат. Ауи аԥшҭа Хәыжәду қыҭ Егьӡа Назир ихьӡ нҟәызгауа аԥхьарҭа аԥхьаҩцәеи арыԥхьаҩцәеи ансискәша маи 8 аҽын ҵас ԥшӡаҭа иалхьаз велопробег акәдыршат. Асқәш 2003 иаҿарышьҭа уахьҵәа ҳмамыр бзазара ахъазла зхъашьҭа зҵаз аисыҩцәа ирхъмашҭлраҭа велопробег акәдыршит араҟа. Ауи иалалра зҭахқәоу рԥхьаӡара ансискәша иалаҳәеит, сынҵәа ауи сабиҭа 20-цаҩ алан. Авелосипедқәа ирықәҵәаҭа асабиқәа Хәыжәду, Вакәажьыльа, Зеленчук Мостовой, Беслинеи, Ҟазылтоӷаи, Барылҟы, Спарта, Аԥсуа, Ерсақәон, Хәыжәҷкәын егьи уадырҩана Хәыжәду қыҭ иааӡәықәлыз иазааихнаҵкьа километр 70 зуру амҩа ҳамырдеит, аисра иалаҵқәаз рхъмашлара синқәа рԥны аҳәра ԥшӡақәа шьҭарҵеит. Ари ԥшьыскәша ҵуаҭа Ҟарча-Черкес Республикала иакәшеит телебара гуманитар олимпиада «Умники и умницы Карачаево-Черкесии». Ҳазҭу аԥхьара скәшы ари олимпиада иалалт Абаза раион аԥхьарҭақәа иџьабахауа класс ицауа цҩы аԥхьаҩцәаҭа. Ԥсыжә қыҭ иаԥхахауа гимназиа аԥхьаҩ Карма Аиза аолимпиада афинал далашәеит. Аиза лааҭгарала ҳлаиҳәаҳәеит, лаԥхьара аԥны даҽагьы даҳәра шьарда дырзынаӡарҳәат. Спорт. Боксла Россиа аԥхагылара аԥны килограмм 75 азчақьуа 17-18 сқәша ирҭу аспортсменҿақәа ргәҭала Цамба Едгар џьаз медаль ааҭигат. Арҭ анҟәаҟәрақәа маи 3 уалагаҭа 10-ӡа Оренбург аԥны иакәшат. Афинал бжа аԥны Едгар ауи аԥхала ҩанӡа иааихьаз Новосибирск иау аспортсмен дааиаиҳаит. Ари Россиа аԥхагылара аџьаз медаль Едгар Россиа ргәыԥ даланаршит. Абоксиор ҿа ибжьаҩцәа Имҩыҟәа Марати Аншоҟәа Шамели ракәп. 18 сқәшаӡа ирҭу килограмм 100 азчақьуа аҷкәынцәа ргәҭала хәиҭабакрала Россиа аԥхагылара дачемпионхат Ныр Исмаил. Россиа ҿыпа шьарда иаарҭыҵыз 400-ҩ реиҳа инаӡоз аспортсменқәа Иркутск город аԥны маи 10 уалагаҭа 11-ӡа ианҟәаҟәт. Хьаԥшь медаль дазыҵәырхауаҭа Исмаил ԥшьабакрак акәиршат, аԥшьба рԥынгьы даиҳаит. Ари аԥхагылара ҳаҷкәын хәиҭнаҳа инаҭеит, Россиа ргәыԥ далаҭа ҳаԥхахьыла иакәшуш адунеи аԥхагылара далазларныс. Аскәш 2011 «Алашара» жәлар рааҭкылара «Ҳгәы иҭымҵуа ауарадқәа» проект абзазара иаланажьт. Иаҩсыз аскәшқәа иауата 15 уарадк аранжировка ҿыц ддраут абаза уаҩанҵәы естрада артистқәа. Иаԥхахуз аконцерт иаҩсыз аскәш Черкесск ҟаралҩы адрама театр аԥны иакәшат. Аскәш 2017 аԥынгьы иаԥшым агородқәа рԥны иакәдыршарныс иақәдырԥшит ари иаԥшу аконцертқәа. Ауи аԥшҭа маи 5 Ставрополь город асабирҿиара адворец аԥны 400 реиҳа аԥшыҩцәаҭа иазыздаз аконцерт акәшат. Асасцәа рыгәқәа иҭымҵхуаш ауарад ԥшӡақәа рзырҳәат ибергьылу ҳашәаҳәаҩцәа Гәым Александр, абазгьқәа Гәыԥ Наԥшь Аминаҭ, Чамба Нателла, Агача Ельдар, Мирымҟәыл Ачар, Межаи Беслан, Тласҭанҟәыл Вадим, Ҟмыш Анзор. Ари агәырӷьа хәда асасын Лаӷь Осетиа ибергьылу рашәаҳәаҩ Артур Халатов. Апроект даунашәачԥаҩын Межаи Беслан. Анбжьацәа лъапақәа, ари ахабар ԥшӡа амшьҭахь, зунашәа ҳҳәаз аконцерт злалаз уарадқәак иҭҳаркит ҳрадиопрограмма ари иаанхахыз азаман. Сыԥсадгьыл ԥшӡа, сара саԥсны, сит сара угәахахь аԥны, сыԥсыуа ԥса, сыԥсыуа ԥса. Уа иуҿып сыгәгьы схагьы, ухьӡ иуашам са зынгьы, сузҵабыргбуа, сузҵабыргбуа. Аԥсны, Аԥсны, сара саԥсны, уа уаԥс дунеи, уа уаԥс дунеи. Аԥсны, Аԥсны, имаруз сгәаԥны, уара суԥап сынтәа уаԥсап. Самыркит ацәгьахшақәа, сгәы иазкылдырԥшит рыхқәа, иазыԥшит шьа, иазыԥшит шьа. Сауа, сауа зынгьы, ухьӡ сызиҭуашым заҵәгьы, бзиаӡа узбеит, бзиаӡа узбеит. Аԥсны, Аԥсны, сара саԥсны, уа уаԥс дунеи, уа уаԥс дунеи. Аԥсны, Аԥсны, имаруз сгәаԥны, уара суԥап сынтәа уаԥсап. Сҿы лахьаԥшьо усхьчарныс, усбылра сҭаху збылырныс, сҳазырԥсара, сҳазырԥсара. Ухьӡла саԥҵәап аԥсра, иаҭахызҭын салԥ сынҵра, иасаҳәаца, иасаҳәаца. Аԥсны, Аԥсны, сара саԥсны, уа уаԥс дунеи, уа уаԥс дунеи. Аԥсны, Аԥсны, имаруз сгәаԥны, уара суԥап сынтәа уаԥсап, уара суԥап сынтәа уаԥсап. Шьарда мҵуаҭа ишаазгәынгәыз сара, зымҩа раҵкыс бац еиԥш збауа, ибымҳәауаҭа мо бара зынла, сгәы иазхаҵа сыԥшӡа ҷкәын бара. Ибымҳәауаҭа мо бара зынла, сгәы иазхаҵа сыԥшӡа ҷкәын бара. Бара хәыҷкәын сабзиа избауа, анси уак ҳаҿамсуа ҳаҿарша, бнасыԥ асыдгылҭа сара, ҳацырбзаза адунеи шьарда. Бнасыԥ асыдгылҭа сара, ҳацырбзаза адунеи шьарда. Икьха зымҵуз апҟауаа абзиабара, зымҩа раҵкыс ушымчу, ҳлахьқәа урхадгьыла уара, уа иурыԥшӡеит ибзазара ибаргәу. Ҳлахьқәа урхадгьыла уара, уа иурыԥшӡеит ибзазара ибаргәу. Уа иурыԥшӡеит ибзазара ибаргәу. Икьха зымҵуз апҟауаа абзиабара, зымҩа раҵкыс ушымчу, ҳлахьқәа урхадгьыла уара, уа иурыԥшӡеит ибзазара ибаргәу. Ҳлахьқәа урхадгьыла уара, уа иурыԥшӡеит ибзазара ибаргәу. Уа сабакына, Аминат лахьыда. Амза иаҵәақәа ирылсын, ажәҩан дгьабала иамдит. Аҟазара са сгәы иалсын, амҩацәа ҷкәынла самдит. Шанымиахәа зегь ҳаздырам, шахәламҽыхәа шхаҳәаӡа, абыӷьҩажәқәа егьдырдырам, ишхырҩахуа ҳымҩа есша, абыӷьҩажәқәа егьырдырам, ишхырҩахуа ҳымҩа есша. Аӡын абыӷьҩажәқәа срылсит, аԥша хьшәашәа сҿабылҟьеит. Ауаҟа быжь дақәкәа сқәықәсит, бара бымҩа сҭадырԥшит. Шанымиахәа зегь ҳаздырам, шахәламҽыхәа шхаҳәаӡа, абыӷьҩажәқәа егьырдырам, ишхырҩахуа ҳымҩа есша, абыӷьҩажәқәа егьырдырам, ишхырҩахуа ҳымҩа есша. Изхазыку аҵла саҩсит, арха ӷәӷәарала самдит. Идаушьу абна сылсит, аԥсабарагьы иӡырҩит. Шанымиахәа зегь ҳаздырам, шахәламҽыхәа шхаҳәаӡа, абыӷьҩажәқәа егьырдырам, ишхырҩахуа ҳымҩа есша, абыӷьҩажәқәа егьырдырам, ишхырҩахуа ҳымҩа есша. Уахьчӏва хӏрадиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Ауи йадынхалтӏ абжьы арежиссер Кубанов Ансар, ажурналист Хәына Фатима. Абзираква швщардаз.